Vildan! Vildan! He ana. De hadi hazırlan. Hacı kadın geliyor. Nefize teyze hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Sana da kızım. Hoş geldin hacı kadın. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Evde yoklar dediydin ama Kabristan'a gittiler Halil. Allah kabul etsin. Sağ olasın. Hadi gel geç. Geç. Hoş geldin Nefise teyze. Hoş bulduk kızım. Ömrü çok olsun evladım. Kızım 2 kahve yapıver bize. Ben içeri geçeyim. Mutfakta işlerim vardı. Hayırdır ahretli? Telefonda sesin pek azındı. Yüzün cenaze çıkarmış gibi. Ölüm olsa bir kere mezara koyarsın acının adı olur. İçim yanıyor hemşire. Bu nasıl bir ateş? Yıllar geçti sönmedi gitti. Melek de mi? Bugün doğum günü. Nerededir, nasıldır? Halı vakti yerinde midir? Zamanla bu sorular azalacağına büyüğü de büyüğü çoğalıyor. Onun kadar halle de yanayım. Seyid Ali ile Cumali'nin katır inadı da cabası. Vallahi bazen canıma tak edeyim. Toprağa karışsam artık değil. Ağzından yel alsın bacım. Meleğin cehaleti hepimizi yıktı. Bak Halil'ime yaşı geldi de geç. Hala evlenmem diye. Bizim bile acımızı içimize göm. Böyle yan yana gelişimiz nice vakit aldı. Gizli saklı hal hatır soru yok. Allah biliyor her gün dua edeyim. Seyid Ali ile Cumali barışsın. İkisinde de katır inadı var. Hafız bugün namazda ikisini yan yana düşürmüş. Caminin avlusunda gene etmişler edeceklerini. Bak hele. Ne demedi bana? Aa ben anladım. Burnundan soluyor soluyor burada dolanıp duruyordu. Kesin benimki yedi aldı. Halil. Nefise teyze, bayram mübarek olsun. Çok bayramlar gör evladım. Senin de el öpenlerin olsun. Baban nerede? Ziya amcayla bayramlaşıyor, gelmek üzeredir. Ben gideyim. Ağzınızın tadı bozulmasın. Sen içini ferah tutasın. Gönlüne yük etmesen. Soğukacak, yolunu bulacak. Hoş bizim sular az taşkın mı? Olsun. Sabrını sabrıma ekleyeyim de öyle ayakta durayım. Allah razı olsun senden. Oo Muharrem neyin? İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar. Hadi bakalım, selametle. Hadi selametle. Zümrüt Hanım! Zümrüt Hanım! Eyvallah olsun. Baba, Ne oluyor bey? Ataşa mı düştün?
Kapıdan çıkan Nefise miydi? Hayrolsun inşallah. Eve giren çıkanı mı kontrol ediyorsun sen? Sualıma cevap ver. De ki o. Ne yapacaksın? Bayram günü ziyarete gelmişi kapı dışarı mı edeceksin? Ben Karadağlardan hiç kimse bu konağın önünden bile geçmeyeceği demedim mi? Baba, az sakin ol. Dur hele. Ha, yollar senin. Sokaklar senin. Başımızdaki budan da bir tek sen. Değil mi? Konağa girip çıkanı boş ver de. Sen bugün camide ne ettin? Onu de bakayım. Gereken neyse onu ettim. Olan oldu diye kucak mı açacaktım? Kabahat hafızın ama. İşi gücü yok gibi habire bizi barıştırmaya zorluyor. El uzattırdı bayramlaşmaya. Ben vermedim elim ama. İyi halt ettin. Adam yıllarca kafasını kaldıramadı yerden. Utancı yetti zaten. Daha neyin kinine gidiyor? Utancıyla örtüldü mü her şey? Öyle kolaydı sanki. Ne yapsın Cumali? Bir evin bir kızını tek sözünden hiç etti adam. Evladım öldü dedi. Diri diri gömdü kızım. Ne yapacak daha? Daha ne yapacak? Gelip ayaklarına mı kapansın koskoca adam? İyi ha iyi çok bilin yeter. Yeter gelme üstüme sıkıştım vallahi. Kef gibi yüreğini tutan kinin ağırlığıdır o içini daraltan senin. Ama şunu iyi bil. Eskiden kabahat onlardaydı. Bu dargınlığı sürdürmenin günahı da sende.